Hello guys, good morning. Haino hai lamsogo norokno ani tei kaisa kwtal vlog o. Kha khaio norok jotono kaham tongna hwnwi, ang bo kaham no. Ang tabuk phaijak wngkha school matho Jigi bai morning walk khaina bagwi. Nogo phaikha, nogo phaiwi tabuk fresh wngnai, fresh wngwi nokni samung rok tongo, hinkhe samung rok khainai. Vlog to start khaikha, tamo phunuknai tamo phunukya, kunu phano saimanya, hinkhe norok naitongdi ani vlog no paithak jora. Watwi wai tongo. Roti bai cha hinkhe thogo. Haiphano cha kutung. Ang bo dudh cha bai roti chakha hinkhe thogo. Abo le liquor cha. Norokni swi bo de amtwi hai khai. Ano kisa comment khai sadi. Eko amtwi khe khai no ani kul balis ni cover nosto khai sibkha. Omo. Ang tabuk nokhorkha, babuni bagwi bithi nahornani, babuni bithi nahornani tai bazar kisa khaigrana, berma kwrwi tei piyaj kwrwi, piyaj rok bo tubunai tei thaipung bwchlwi mankha hinkhe thaipung bwchlwi twi haino. Babuni bithi naui bazaro thangwi berma, kangrong tei phantok paikha, piyaj painani pogwi thangkha ang. Miya o watwi phaimani bagwi iko yango obo joto kisi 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 bai tongo. Bobo ani loge loge. Jekheno ang thango, bobo ah jaga o no thangnai. Iko naidi. Iko yango, yango pura kisi. Yango tiles rok iko pura kisi kisi. Tiles ni bagwi sijakya wngwi tongkha ta. Haiphano obo jotono kisi. Bo iko wall rok pura kisi. Flipkart ni paimani nana naithokjakha, comment khai sadi. Oro thepamani. Lengkha bazar ni phaimani. Piyaj tubuna se pogwi thangkha ang. Hingkhe tabuk bank o thangkha hinkhe twi haino. Yes. Ani sakla, sakla, o sakla. Thaipung bwchlwi kwrwi bazaro tini. Miya o khele tongo do, tini khele kwrwi. Miya o tamo kha, masa o thaipung chanani hinwi. Khe bazaro thangwi thaipung paitukha. Thaipung ekbare hamya. Thaisuk, thaisuk bo twi haikha. Hingkhe taklai bo, taklai bosorni, mane, thaisuk bai, wngkha thaipung chaya kho. Tabuk ang tuku garana. O ri phungni simi kanmani. Tabuk tukui hai garana, tukui musui, mwtai rwui, norok bai malai phiyano. Ang tukui musui, mwtai rwi paikha. Tabuk khe mai chanai. Ang mai. Control. Tini ma songkha thaipung bwchlwi moste, tarpore ha baja, omo khe mui borok, khaklo mui borok. O koi ek din tamo jani bo wngkha, saichung saichung chana se nailiya, Ang se tin bela mai tugui charo. Bank o thangna bagwi nokhorkha. Yango sito tabuk bank ni kam jodi dati paikha hinkhe to nogo phaisinai. Aro bank ni kam jodi paiya hinkhe, jodi borok bangkha hinkhe iko watwi se thop thop kwlai tongsinai. Pherang kokha hinkhe to ang ses. Pura isi. Tei watwi kisa kisa phai tongo hwnwi ang nokhorma se. Omo se watwi ho saka phai ri rikha. Lama kwcharo se hiko tabuk. Tabuk khe teibo phai tongkha. Sari kaham jotono no tabuk tamni tongkha 7ta. Ang tabuk thaisuk chai tongo. Bank ni phaiwi, bank ni kam to wngliya no wngliya, je samung ni bagwi thangmani ang bank o. Je hudda watwi bo siwi haikha. Tamo birman nangwi tini bo ang thangkha tini nokhorkha saimaliya. Nokni tini ang nokhorna muchungya wngwi tongma se. Hwnkhe ma bo sao bank o thangdi thangdi hinwi. Samung wngkha hwnkhe le kaisa kok je, samung wngkha ang watwi si phano phaikha hwnkhe kunu wngglak kha. Samung bo wngya, yango ang watwi bo siwi haikha hwnkhe ba. O bazar ni thaisuk pai tongmani kisa phano thokya. Town o je tongnai rok khe pai chana nango. Ar para o je tongnai rok hwnkhe borok to haino se mano available. Jemon chwng ta town o tongnai rok. So tini ni video aswk no. Norok chajak kha hinkhe like, share, comment ar subscribe khai ridi. Next tei kaisa ni vlog o malai phiyano norok bai.